Batuk di komik aja. Sebuah iklan awal 2000-an yang mungkin sebagian dari Anda pernah mendengar ya gitu. Iklan obat batuk merek Comix, sebuah merek dagang dari PT Bintang 7 yang kandungannya adalah dextromethorphan. Kandungan dextromethorphan dalam Comix ini merupakan bahan aktif untuk mengobati penyakit batuk, dan sayangnya saat sekarang ini disalahgunakan, di mana penggunaan dextromethorphan dan dosis yang melebihi dari wajarnya, maka dia dapat mengakibatkan berbagai macam pengaruh gitu, mulai dari stimulasi ringan sampai apabila dia digunakan lebih dari 300 sampai 500 mg itu dapat mengakibatkan terjadinya pengaruh perubahan atau gangguan motorik pada diri seseorang. Nah, jika terjadi gangguan motorik ini, maka akibat terburuknya adalah kematian. Nah, yang pernah kami terima laporan dari warga, ada seorang pemuda yang pernah mengalami gangguan motorik akibat Comix tersebut. Akibatnya dia jatuh, tidak bisa bergerak, dan jatuhnya di selokan dan kondisi tengkurap, tidak bisa bernafas, akan meninggal. Maka sebagaimana saya sampaikan di drug series sebelumnya, minumlah obat kalau sakit, kalau nggak sakit jangan minum obat. Nah, minum Comix kalau batuk, kalau nggak batuk jangan minum Comix.